May sound, boss. Maluya. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Kaya na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 21 kan bulan na Mayo taon 2022. Liwat may nga atod sa indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga bareta tiniripon po Lunes sa Good Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN, News, official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa ngaran kan bilog ng news team, ako po sa inyong mga kaibanan sa Pagbabareta, RSR. Sa satuyang mga bareta, vaccination facility sa Jesse M. Robredo Coliseum, isasara na kan lokal na gobyerno kanaga alagad pagbabakuna, magpapadago susug ki Mayor Son Ligasyon. Detalyas kayan, Joel Sulina. Nagtaon ng duwang bagong direksyon si Alcalde Nelson Ligasyon sa Naga City Health Emergency and Response Task Force on COVID-19. Kamali na ang panagos na kampanya laban sa pandemya dawa pa na sa Alert Level 1 sagkod sa huring aldaw kang Mayo ngunya na taon asin ang panagos na vaccination campaign kontra sa nasambit na hilang. Sigun sa Alkalde, namantinir kang Syudad Dignaga ang pirang simana o masarong bulan na mahayong na i-record na kaso ng COVID-19. Alagad, saro sana ang nairehistro kang simanang ini na tulos man na nakarecover basado sa report kan DOH. Tao po ako nin direction. Of course, report as to COVID status. Pareho po ka nasabi ko sa bago may saro. Pero previous halos 1 month, Mayo. And then the past 3 days, base sa report man kan Department of Health na sa kuya po nare-receive is 0. And that's good for Naga to maintain our alert level 1 status. Maray din po yan para sa negosyo as in sa ekonomiya kan sa tuya kong syudad. Sinabi pa kang alkalde na nakatalaan ng ipasara ang Megavax facility sa JMR Coliseum. Alagad magpapadagos-dagos ang gobyerno lokal sa vaccination campaign kay di. Nagigibuhon man sa mga barangay kan syudad asin sa mga katuwang na mga malls asin private establishment na pwedeng maging vaccination venues para sa padagos na pagprotehir sa salud kan mga taga-syudad laban sa virus kang COVID-19. Si mga day pa nagkakabarakunahan, babarakunahan ta siya. So ang magiging strategy tanangon yan, kakadikit na lang po silang papabakuna sa JCM Robredo Coliseum. Isasaratan na po ito, papakarayon tayo ito, tangani magamit sa mga darakulang events. Kabali na po ining papaabuto na Peña Francia Fiesta. Ma-establish po kita ni mga vaccination centers. Likewise, barangay vaccination. Dadaraon taliwat ang pagbabakuna sa barangay. So yun po yan si Sakuyang Tigset na direction. Until May 31, gusto sabihin pag June 1, start na kita per guidelines that I had given. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto sa ibang bareta, hiring para sa special program for the employment of students asin
summer employment for enrollment pigbo kasana kan lokal na gobyerno kan naga. Detalyas kayan Paulo de los Santos. Pigpo una na kan aldaw nin Lunes, ika-16 nin Mayo, unrelease kan application sa summer job vacancies kan lokal na gobyerno para sa taon presente sa irarom kan mga programang Special Program for Employment of Students o SPES as in Summer Employment for Enrollment o SEPE. Segun kay Florencio Mongoso Jr., pamayo kan Metro Naga Public Employment Service Office o Metro Peso, katuyuhan kan mga nasambit na programa na matabangan ang mga estudyante may edad 18 sagkod 30 anyos mantang summer break na temporalmente makatrabaho para sa lokal na gobyerno kan syudad din Naga asin para naman sa tuition fees na babayadan kan mga ini sa masunod na semestre. Sigun pa kay Mongoso, igwanin 240 vacant slots para sa SPES, mantang 470 sa SEPE. Abiso ni Mongoso, kadaklan sa mga kamagurangan ang nawaran ng trabaho, asin mga nalimitaran ng aldaw, asin oras ng trabaho, huli sa pandemya, kaya ini oportunidad na makatabang sa mga magurang para sa padagos sa pag-eskwela. Isita po na ang mga kamagurangan mo niyan, dakol ang problema pagbayad sa tuition dahil po dakol nga ni sa inda sinawaran ng trabaho, si iba man nabawasan si aldaw, si iba nabawasan si oras ng pagtrabaho. So ini po ang oportunidad na makatabang kita pa sa inda. Tangani pong asigurar na si pag-eskwela ka mga aki, dire-diretso. Pigsyerto ni Mongoso na suswelduhan nin minimum wage ang mga papalado na makatrabaho sa irarom kan nasambit na mga programa kan lokal na gobyerno. Piglino ni Mongoso na kwalipikado sa job opportunity ang mga incoming grade 12 students may edad 18 sagkod 30 anyos, aki kan solo parent asin mga estudyante na nawaran trabaho ang mga magurang nin huli sa pandemya. Prioridad man sa nasambit na mga programa ang mga estudyante na persons with disability. Primera base po, incoming grade 12. Dati po kaya incoming 4th year yan. Alagad nag grade 12 na 11 and 12 na kitang nadagdag. Kaya incoming grade 12, 18 to 30 years old, including PWDs po, nag-aako kita. Actualmente, priority po sinda sa programa. Parehas man po sa SEFE, priority po ang PWDs. Si mga aki kang mga solo parents, si mga nawara na yung trabaho ang magurang, yan po ang mga pigahanap ta para masistiran ta. Iyo po ang katuyuan kang programa, mataan oportunidad na may pagpadago sa senda pag-eskwela. Kan nakaliis na taon, 167 mga estudyante unemployed sa irarom kan SPES, mantang 300 sa irarom kan SEPE. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Yan tras tanto Access Road pasiring Yabu Elementary School pigpunana ng ipatrabaho kan lokal na gobyerno kan Naga. Detalyas kayan Joel Sulina. Ginibunakan Lunes ang earth-moving ceremony na pinanginutada ni Alcalde Nelson Legacion kay Sinda City Engineer Alexander Canning, Schools Division Superintendent Manny De Guzman, kan DepEd Naga, mga residente, asin mga magurang ka mga estudyante kang Yabu Elementary School para man sa pagpuon kang patrabaho sa Access Road kang nasambit na eskwelahan. Sigun kay Mrs. Gina Bobis, Public School East District Supervisor kan DepEd Naga, dakula ang sa indang pasasalamat sa lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Nelson Legacion huli sa padagos na pagtaong suporta asin mga proyekto para man sa ikakagantada kang kalidad ning edukasyon sa syudad ng Naga asin ang pagkanood ka mga estudyante. Oras na mahaman asin makumpleto ang bagong access road na nasambit, mabebenepisyuhan maging ang komunidad na nakapalibot sa Yabu Elementary School na ngunyana igwanan ng total na 165 ng mga estudyante puon sa kindergarten sa good grade 6. Ang bagong kinukonstruer na access road kang Yabu Elementary School igwang total na labang 330 meters, 4.5 meters ang lakbang, asin 8 inches ang hibog kang konkreto na tinagamahan ng pundo kantidad sobra sa 2 million pesos na magagamit kang mga estudyante asin mga residente sa nasambitan ng komunidad. Ini yung access road, sa hiling ko po, lalong madakulang enrollment ng Yabunin, huli tayo na silang magayon agihan. Tayo na po sila masasakitan, tainod po kadto malaboy, pero ginibo ni Mayor ang gabos para mapakaray po ang bako sa ng iswilahan, kundi ang dalan. As in,
igwa po siyang masunod na proyekto. Ninhuli po ta magkakaigwa na kami ng face-to-face. Ito po bagang tubig na nawasa. Maaayos na po para magkaigwa naman ng potable drinking water ang mga aki niligi sa Yabo Elementary School. Para sa Anagangunyan News, Joel Solina. Mientras tanto, sa iba pang bareta, butchering course kan TESDA bukas na sa mga maot magpa-enroll. Susog sa Metro Peso Naga. Detalyas kayan, Paulo de los Santos. Padagos na bukas ang Metro Naga Employment Service Office o Metro Peso sa mga Nagenyo na maawat magsairarom sa training sa kursong butchering. Segun ki Florencio Mongoso Jr. ang pamayo kan Metro Peso. Bukas ang opisina para sa mga enrollees sa ibong kan nagpapadagos na training sa ika-4 na batch sa butchering na piglalauman na matapos sa bulan ng Setyembre. Pigsabi ni Mongoso na padagos pang piggalat kan opisina ang anunsyo kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA manungod sa slots para sa mga maawat mag-avail kan scholarship training sa irarom kan TESDA. Piglinaw ni Mongoso na sa ngunyan ang nasa 30 trainees sa butchering course. Mga dai na nakaharalat pa kan slots kan TESDA asin maawat ng makatapos kan training. Kaya nagbarayad na sana ng tuition fee na may kantidad 25,000 pesos tanganing makaabil na kan training na pigko-conducer kan City College of Naga. Ini pong sarong batch na ini po si mga dai naka-avail kang si scholarship. Kaya sinda po paying trainee sinda under the City College of Naga. Kaya mas dapat mag-pursigi. Nagbayad sinda. Sayang. Ang scholarship po kaya may limitasyon sa qualification and at the same time may limitasyon sa number. Pwede mangkuta sinda naghalat, alaga nagdesisyon po sinda na magbarayad na lang, nasisibot na mag-abroad. Sa ibong kaini, pigtawan doon ni Mongoso na dakula ang oportunidad sa mga nasyones kan Canada, New Zealand asin Australia para sa mga trainees na makakatapos ng training sa butchering. Sigun pa kay Mongoso, nakaipuan ngo na ninda na pasaran ang theoretical asin practical assessment tanganing ma-issuean ng National Competency Level 2 o NC2 certificate. Dugang ni Mongoso, saruan certificate sa mga requirements kan trainees tanganing makatrabaho sa mga nasambit na nasyon bilang butchers. Dati ang apod kayan is trade test. Gusto sabihon, igwang assessor na hali sa ibang riyon na maigdi para hilingon po si kakayanan kang si mga trainees pag-abot po sa theoretical and pag-abot po sa practical. Duwang klase po yan. Theoretical, paper and pencil evaluation gusto sabihin kayan. Ang practical, si actual na pagbuno. Hihilingon yan and i-assess po yan kang assessor from other region kung nag-abot sinda sa standard na inaapod. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, paghamaan o pagbugtak nin wastewater treatment facility sa sanitary landfill, pigpunana kan lokal na gobyerno kan Naga. Detalyas kayan, Joel Solina. Mapuuna ang konstruksyon asin ang pag-install ng bagong makina para man sa upgrading kang wastewater treatment facility kan San Isidro Sanitary Landfill. Sa pahayag ni Engineer Joel Martin, ang Department Head kan Solid Waste Management Office kan Syudad ng Naga, parte kan padagos na pagpapakaray kang waste management program asin environmental protection kan lokal na gobyerno, ang pagkaag ng bagong makina para man sa wastewater treatment facility kan San Isidro SLF. Ngarig masiguro na magiging malinig asin mayo ng toxic elements na makakaiba sa tubig na hali sa mga basura antes ining buhian sa mga sapa o salog harani sa pasilidad. Machine po siya, facility, na naglilinig po kan si Lishay, hali po sa Satuyang Sanitary Landfill. Sinangyari po kaya kan si Inot na paglag po kan Satuyang Sanitary Landfill, ito pong wastewater treatment facility, sarong filtering facility sana po ito. Kumbaga sa klase po kang filtering, si pinaka-ordinaryo. Ngunyan po, may mga requirements po din, dawa nga po category 2 kita sa classification po kasi ito yung sanitary landfill. And yet, ang sa ito pong alkalde, siniguro na kita po compliant sa diyan ruling, compliant po sa 9003, compliant po sa environmental requirements po kan sa tuyang
Environmental Management Bureau. Kaya po, gusto ka sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson Ligacion na ayuson po, i-upgrade po ang sa tuyang sanitary landfill, and at the same time po, siguraduho na mayo po ng environmental concerns or pollution po na mangyayari sa palibot po kang perimeter ng sa tuya pong San Isidro Sanitary Landfill para po masiguro na ang gabos po na maintain, ang gabos po maliwanag na kita po nakakaraot ng environment. Sa pahayag ba na ni Engineer Alexander Caning, ang pamayo kan City Environment and Natural Resource Office puun kan bukasan kan 2017 ang San Isidro Sanitary Landfill, ordinaryong filtering and treatment facility sana ang ginagamit. Alagad ngunyan ang proposed DCA treatment plant na sarong state-of-the-art equipment o hybrid moving bed biofilm reactor technology nagikan pa sa Singapore na kaya ang 100 cubic meters per day na likido o katas kang basura na linigon. Asin halion ang anuman na klase ng chemical, langis asin iba pang contaminants na nagkakausa ng polusyon sa kapalibutan, partikular sa water bodies. Singapore-based technology siya, itong inaapod nindang hybrid moving bed biofilm reactor technology. Kaya from Singapore. This is being undertaken by the qualified contractor, MJ Apin Builders Construction. Santa na from 3 to 6 months dapat contractor na ang mag-operate. And pigsisiguro ta na ang results kay ni are compliant sa DNR standards. Otherwise, no project acceptance or completion coming from LGU Naga na aakuunta ang project if this fails. Kaya yaon sa kamot kang contractor ang nagiging success kang tali siya duman hanggat dain niya na papatunayan na it conforms with DNR standards, then sige lang siyang rework kang sa iyang design. Para sa Nagangunyan News, Joel Soliga. Mientras tanto, sa iba pang bareta, City College of Naga bukas na para sa mga mauot magklase sa eskwelahan. Detalyas kayan, Paulo de los Santos. Pigbisto kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga sa paagi kan commendations ang 23 na midwifery students kan City College of Naga o CCN huli sa pasadong mga marka sa National Midwifery Board Examination na pigibo kan Nobyembre 6 sagkod 7, 2021. Segun ki Dr. Magno Conag, ang direktor kan CCN, naguno kan eskwelahan ang 74.19% na grado sa eksaminasyon, lagbas sa passing grade na 42.92%. Huli sa mga estudyante na nakapasar sa nasambit na board exam. Pigsabi pa ni Conag na bukas ang eskwelahan sa mga interesado na magkuha kan nasambit na kurso, lalo na target kan CCN na mag-abot sa 400 sagkod 600 ang numero kan mga first year students para sa school year 2022 to 2023. Ang examination na pig-take ninda itong sa midwifery board examination. We got at least 74.19% ang nakapasa. Ang national passing was 42.92, meaning we surpassed the percentage sa national. Ini mga estudyante yun nagpuon kay itong 2019 kang pagpuon ko man bilang presidente digdi sa City College of Naga. In 2 years time, yun ang resulta ta. There are 23 who passed the examination. Mientras tanto, pigpo na nakanal daw nin Lunes, ika-16 nin Mayo, ang entrance examination sa CCN na matapos sa masunod na bulan. Sa presente, nakalokar sa second floor kan City Health Office Building sa City Hall Compound ang CCN, kung saan limitado sa 10 sagkod 20 ang numero kan mga examinees na piga-akomodar kan eskwelahan kada classroom aroal daw bilang pagkomple sa health protocols. Dugang ni Conag, kay Puan Senior High School graduate ang lambang examinee, asin makuha ang 50% kan score sa 140 items na entrance examination, tanganing dagos ng makapaproseso kan mga rekisitos bilang enrollee. Piglinaw ni Conag na daay pakaypuhan ang pinal na mga report cards kan mga examinees, mantang nagpapadagos ang school year 2021 to 2022 na matapos sa bulan nin Hunyo, padagos ang preparasyon sa CCN Almeda Campus para sa piglalauman na in-person classes sa school year 2022 to 2023. Actually, ang ngunya na aldaw iyo ang pagpuon kang entrance examination.
The entrance examination is good for 2 hours. Ang gusto ko sana ay yung mga magurang saka yung mga estudyante na tapos sa senior high school. Kung gusto silang mag-take ng midwifery, open ang eskwelahan ta. In fact, we are going to increase the enrollment for first year na sana dakulang maka-enroll ta. Sayang din ang building, dakulaon itong yaon sa may Almeda. We have more classrooms. Ang gusto ko na kung makakaabot kita at least 400 to 600 students incoming first year. Pero alagad, itong mga day man nakapasa, pasensya na lang. Di taman pwedeng magibuhan ng medyos yan kung talagang day kaya. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Antras tanto sa iba pang bareta, liwat na pagbubukas kan Bicol Science Technology Centrum posible sa bula na Agosto. Detalyas kayan Paulo De Los Santos. Piglalapigutan ng buksan sa bulan nin Agosto kan Department of Science and Technology o DOST asin kan lokal na gobyerno ang pigbubuhay na Bicol Science and Technology Centrum o BSTC sa syudad Didnaga na pigtagamahan nin 3,455,903 pesos na pigdugangan kan nasambit na ahensya nin 1,344,097 pesos. Alagad pighagad ni DOST Secretary Fortunato de la Peña na buksan na sa laog nin masalipot na panahon ang BSTC tangani mapakinabangan na kan mga estudyante mantang nagpapadagos unlimited in-person classes. Segun sa pahaleo ng DOST Secretary, dakol manunudan ang mga aki sa Mala National Museum na BSTC huli tadain na kalimitar ang pasilidad sa interactive exhibits na nagpapailing ng scientific principles sa chemistry as in physics arog kan kadaklan kan mga science centrum sa nasyon. Dugang ni De La Peña, Iguanin Gallery and BSTC na nagdedemonstrar sa mga aki manungod sa mga bagay sa kinaban arog kan mga scientific discoveries sa irarom kan daga asin dagat magin sa kalaog-laog ikan kadlagan. Ang kagandahan ng Centrum na yon, ang pagkakalam ko kasi sa most of our Centrum, puro interactive exhibits na nagde-demonstrate ng mga principles sa physics, sa chemistry. Pero ito kasi maganda kasi parang meron siyang, parang hawig siya sa National Museum na meron siyang gallery for things below the ground, for things below water, for iba't ibang areas na doon mo makikita yung mga halimbawa yung mga makikita mo sa dagat na mga hayop, doon mo makikita yung mga halaman, makikita mo yung may kinalaman sa mga volcano or mga rocks, ganun. Maraming matututuhan ng mga bata. Kaya sabi ko medyo naiiba siya dahil hindi lang siya nakasiro in doon sa interactive exhibits. Laman kan BSTC ang galleries na may kinaaraman sa physics, electricity, magnetism, robotics, solar system, space exploration, volcanology as in aquatic as in land ecosystem. Enot ng piglao manabuksan kan DOST Camarines Sur as in kan gobyerno lokalan BSTC kan nakaaging Disyembre alagad nagdepende ang ahensya sa supply nin construction materials as in manpower. Taon 1995, enot na pigbuksan ang pasilidad na pigbisita nin nasa 10 milyon na katao as in nakatipon nin 6.8 milyon pesos sa laog nin 23 na taon nin operasyon. Makaliis ang 23 na taon, dahil na nag-akomodar pa nin bisita ang Science Centrum. Huli sa mga destroso digdi, darakan mga kalamidad, kan nakaliis na taon, pigpapuunan kan ahensya asin kan lokal na gobyerno, ang renovation asin pagbugtak nin mga pasilidad sa Science Centrum, tanganing magwelta na sa dating operasyon na manginginabang ang mga kaakian. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News, ang ngaran kan City Events Protocol Public Information Office, ang ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, kan sangguni ang panlunsod kan Naga asin man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inian sa indong naging parabarita RSR masunod na sa tong Aramon, Allen Riondaga.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Salamat po sa siyudad ng Naga, siningguwa na maaproban tulos sining pati nampong iniyo. Sarong termino pa sa naman nga ni isa na si Mayor, pero madadagos na po. 12 taon na kami. Kunyan lang po madadagos. Pangiturugan mi talaga niyo. Haloy mi na pong hinagad diyo, pero kunyan lang po magkakaigwa ng kasimbagan asin marirealisar ang tinampo. Kung gurano po kahalnas ang paril pagbagong lampaso, arog po kayang kahalnas ang tinampo me. Grabe po kasakit mag-agi, lalo na po sa may mga edad. Kadakol po niya nadidisgrasya, kadakol niya nagkakaralapuan, nagkakabararian, taning huli po sa sobrang halnas kandalan. Lalo na po kung may produkto kang iluluwas hali po duman sa tanuman, yan ka po maagi sa dalan na iyan, mahiling man po siguro na may mga kalikali na ang mga dalan me. Pag natinampo na po ang sarong lugar, automatic po yan, hiling na tulos kung ano ang pag-asinso kan sarong lugar. O yun po yan ang nagtatao ning lalawgon kan sarong lugar kung gura na siya kagayon. Sabi niya sa muya, pupursigihon niya na makuha ito. Asin, day po nahaloy, day pa man niya siya nakakatapos kan termino niya. Nakuha niya po ang susi. Kaya po naugma kaming maray. Sa halawig na maray na pangiturugan mi, siya lang po ang nakakuha kan susi. Tangaring mapatinan po ini pong sa muyang lugar. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Mga tugang, uwi na ang programang Satong Aramon. Mga tugang Diyos, maraming nasabad ng pagkaaga. Welcome po sa programang Satong Aramon. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Kita po live na nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM. Siring man sa 89.5 radyo natin. Live kitang nadadalan sa Naga City Government FB page asin sa Anagang Ngunyan News FB page. Siring man po, live din kita sa YouTube, sa Naga City Government YouTube channel. Mga tugang Ngunyan na pagkaaga, pinagmarayta na maging bisita ang pirang mga personahe, mga opisyales sa magkapirang ahensya di gobyerno. Tangadik pong matawanan kita ning giya sa mga programang pinag-iimplementar rinda. Ngunyan na aldaw mga tugang makaibahan ta ang enot ang representante kang Metro Peso na iyuman ang nakakasakop kan Cooperatives Development Center kang lokal na gobyerno kang Naga. Siring man ang Land Transportation and
Franchising Regulatory Board kan Kabikulan. Yaw man ang sa mga representante ngunyan. Dakulon kita mga tugang nga pag-uurlayan ngunyan pag kakaniguuntayan sa laog ning sarong may kabangang oras. Tangarig dakul kitang maguno, dakul kitang mapakinabangan, dakul kitang maaraman, tangarig pakinabangan niya to sa satuya pong may giribuhon sa pang-araal daw na buhay. Mga tugang, pero antes kan sa tuyang mayor na pag-urulay-ulay, ang sa tuya lang pong pasalamat sa gabos pong nagtabang sa nangyaring kasulok na kaaging aldaw. Sa Bureau of Fire Protection Naga, sa mga pagtarait ng Banwaan, sa Naga White, sa Chingputong, sa Tanod, kang Bagong Bayan Norte, mga barangay officials ng Bagong Bayan Norte, ang Kabalikat, 30 Naga City, ang Graipon Bicol, gabos turuwang-tuwang tangarig pong dai na maglakop pa ang mamundong insidente nakaaging aldaw dyan sa Bagong Bayan Sur, kung sa 5 kaharungan ang natumtum ning kalayo, siring man igwapang mga paarkilahan sa likod ang nagkadaramay. Ang sa tuya pong alkalde, si Mayor Nelson Ligacion, nagbisita na, asin na tauna si mga maninigo na instructions sa tuya pong City Disaster Risk Reduction Management Office, siring man sa CSWDO, City Social Welfare Development Office, sa maninigong asistensya para duman sa mga nagkasuruluan. Siring man, igwang mga donation drives mo niya na pinagigibo. Si gusto pong magtabang, pwede po nindong ipaagi ini sa City Social Welfare and Development Office. Pwede man po nindong ipaagi ini sa Solid Lenny Bicol Youth. Igwa po sindang page kung saan pwedeng ipaagi ang mga tabang para duman sa mga nagkasuruluan. And para po arugta na nagbabangon sa pandemya, makabangon man sinda sa panibagong angat na ini kan nangyaring bakong maray, mamundong insidente. Kung saan po nagsakat sa ikadawang alarma ang kasulo dyan sa Bagong Bayan Sur. Mga tugang, didi kita sa mayor na tema bisita ta po ngunyan, enot, an sa tuyang kaibanan, pagyaon ini, nagurang kita mga tugang, kuyang ka na, JP, pirang edad ang bayo ko sa imo. Kadto kakawat-kawat ka lang kaibanan mo si mama mo, ngunyan, yaong ka na sa Metro Peso. And now, mga tugang, JP Buendia, ang sa tong Cooperative Development Officer, kang gobyerno lokal kang Naga. JP, good morning. Good morning, sir. Kaibanan taman po ngunyan ang Communications Development Officer, kan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, ang magayon na abogada, Communications Development Officer kang LTFRB, Attorney Ive Vargas. Attorney, good morning. Good morning po. And ang Project Evaluation Officer po kang LTFRB, and iyong ngunyan ang nagtitindog na Program Manager kan Service Contracting Program kan LTFRB, Project Evaluation Officer Perry Giovanni Solano. Sir, good morning. Good afternoon. Good morning, sir. Sorry. Yan. Punanta siguro mga tugang digdi sa urulay sa cooperative, kooperatiba. Bago po kita magduman sa inaapod na Service Contracting Program. Ano ang benepisyo kani sa tuya mga pasahero? Ano si benepisyo kani sa tuya mga driver? Pero antes po kayan, sa tuya po ng aramon, paano nakalaog ang syudad sa urulay na ini, sa programang ini, and maaraman ta po yan sa bahay kang Cooperative Development Officer niya to. JP, ikangunyan ang pignumrahan bilang sa tong Cooperative Development Officer kang Naga, and saro sa mga prime movers kung taano igo kita ngunyan ng partnership with the LTFRB, especially ining inapot ng Service Contracting Program. Pero antes siguro kay JP, maaraman talang sa Naga ba, kumusta ang state of cooperative sa Naga? Pira na ba ang kooperatiba sa Naga? Pira dyan ang sa transportasyon?
naaataman ba ang mga kooperatiba sa Naga? Yes sir. Inot na inot po sa Naga City, base po duman sa list, sa master list po kang Cooperative Development Authority Region 5 kang 2021 December. Si pinaka-latest po yan na counting ninda. We have 97 cooperatives sa Naga City and 57 po ang compliant sa 97 cooperatives na yan. Sa 57 cooperatives na yan, igwa po kitang 10 transport cooperatives. Sa 10, gusto sabihin, kung 10 cooperative sa transport, pira dyan ang sa Naga kaya baga ang primary kwenta, may taxi kita, may jeepney, may trimobile. Igo pa kitang garok sort of classification pira dyan ang sa trimobile, pira dyan ang sa jeepney, or may taxi ba kita dyan na kooperatiba? Yes sir. Sa 10 po, igo po kitang duwang trimobile cooperatives. Iyo ang Marilac, Di Marilac Transport Cooperative, tapos Piston. Tapos ang 8 po dyan, manlain-lain ng mga jeepney cooperatives po. Saro sa mga trabaho kang sa imong opisina, under the Metro Peso office. Kaya, by the way, Sir Jun, good morning. Kung ikaw nagdadalan, Mr. Jun Mongoso ang department head kang Metro Peso. Ang mentor ta pareho tabi, JP. Sa irarom ka sa imong opisina, saro sa trabaho ka ni linkaging, no? Yes po. And bakong suba-suba magkapot ning kooperatiba, ning mga kooperatiba, bakong mga tao ang pinag-uurulayan. O bako lang individual persons, pinag-uulayan ta group of persons, And bako lang group of persons, may hanap buhay na kaibahan, may income na pinag-uurulayan. Paano nag-come up? Paano nakalaog? Paano ta na kumbaga sabi nga ni kiyan na ensure na kabali kita digi sa inaapod na service contracting program. Pero makatugang kung ano ang service contracting program at saan maaaraman tayan sa mga representante ka sa tuyang LTFRB. Inot na inot po kaya. Ang trabaho kang opisina ta, ang Naga City Cooperative Development Office under the Metro Naga Public Employment Service Office o ang Metro Peso, kami po ang nagte-take the lead in identifying groups or associations na pwedeng ma-convert into cooperative. Na ang purpose po kayan is ang organization na mabubuo, ang cooperative, shall be vehicles in poverty reduction, job creation, and socio-economic development of the city of Naga. Panduwa po, saro sa mga programa kang opisina ta is to establish linkages between our beneficiaries or ang cooperatives na po and other national government agencies. Saro na pong example kayan, iyon na po ini yung pinaghinguha ta na makalaog man si sa tuyong mga transport sector ta aramtang grabe pong naapektuhan kang pandemya. Pinagmaigutan ta po na makalaog sinda sa programa kang ibang ahensya ng gobyerno. Na iyon na po ining LTFRB. Na mayong cost sa city. Mayong cost sa city yan, po. Ngunyan, sa ngunyan may pira kitang may pira na kitang garo cooperative na transport group na naipakiulay kung na ilaog ta na sa under the service contracting program. Out of the 10 transport cooperatives in Naga City, initially igwa na po kitang ngunyan ning tulong transport Naga Transport Cooperatives na jeepney po. Jeepney. Okay. Iyo po yan si Nasha Transco, Naga City Allied Transport Cooperative po yan. Sunod is Safe Transco, San Felipe Transport Cooperative, and si Pantulo po, Kapa Transco, Carolina Panikwason Transport Cooperative. Okay. Ining programa, kaya mga tugang mahalaga na yaon talaga maintindihan ta ining programa, kaya pinag-imbitaran niya to ang LTFRB. Service contracting program, ang iba, ano man ngayon? Di ba? Ano man ngayon sa ano man ngayon sa muya, no? Kasi may direct na ba ngayon sa muyang benepisyo, no? O baka ngayon sa mga driver man lang ngayon. May man ngayon benepisyo yan sa ordinaryong
nagkatrabaho or duman sa mga obrero, sa mga katrabaho sa mga mall, nagkitirindang ngunyan sa mga hakanan. Either po siguro si Attorney Ive ang magsimbag or si Sir Perry, ano po ba ining service contracting program? Paano ini nabilog? Paano inipig? And paano ang implementation ka ini? Sir Perry? Contracting program po is a government program as part of pandemic response siya. Aramtaman baga po kang nakaaging taon kadakol sa tuyang mga kaibahan sa transport industry ang nawaran halos ning kita. So igwa po kitang mga authorized persons outside of residence na sinasarakitan man magbiyahe. So instead maka-provide siya ng essential na mga serbisyo sa atong komunidad, di hindi nagigibo kasi nga ni dahil sa restrictions na nagkaigo kita during pandemic. Yung mananggad, takan during the pandemic, bawal magbiyahe. Kung pwede man magbiyahe, ang pwede mo na sa nang isakay, 50%. May point nga na 30% sana ang pwede mong isakay. So, paano sir, paano makakatabang sa service contracting duman sa dahil ko aram mo yun, ngunya kaya bako naman kaya ngunya ning kwenta, gabos baga nagbabiyahe naman. Garo ang pinaka-objeto ng ngunya kan service contracting, garo baga mabawi na si lost income di ba? Halos sarong taon siguro. Kung di kita nakapasala, halos sarong taon dahil nakabiyahe ning buwelo ang mga jeepneys. Kung baga sa transport na lang, jeepneys na lang pinag-uulayan, halos sarong taon yan dahil nakabirahe. So, paano kumbaga nakadesenyo ang service contracting program na makatabang siya duman sa lost income? Okay. Pag-ulayan ta po itong income. So, kung may hiling ta po, mas dakula ang makukuha kang mga participating cooperatives if mag-join sinda sa service contracting program. So, the rate per kilometer is for traditional public utility jeepney is 54 pesos per kilometer. So, hilingon ta po, example, ang sarong ruta ngaya is 8 kilometers. So, garo biyaheng Concepcion. Concepcion, anong kapareho pa kayan? Del Rosario. Del Rosario, yan. So, 8 kilometers times 54 pesos. 8 kilometro, may 54 pesos ka. So, yun ang ibabayad? Yan po ang per kilometro. Ang per kilometro. Then, igo po kita ng sinasabing maximum kilometer run per unit per day. Yan po ay 165. So, 165. Let's divide 165 by 8. So, more or less, how much? Mga 20. So, ang computation tangon yan is 54 pesos times 8 kilometers times 20 trips. Yan po ang makukuha kang sa tuyang operator per unit per day. Di roughly mga 8,000. Yes po. 8,000. Kung ika sarong driver, sabiyon ta na ang sa imong boundary ngunyan gura 2,000. Pamugtangan 2,000 2,000. Nagparamahal si gasolina ngunyan halos gura 80 na o crudo pala ang jeepney kadaklan crudo. Nasa 75 to 78 that range. Sabiyon ta na mag 3,500 ka na lang sa gasolina sa crudo, no? 2,000. Di more or less siguro kang 2,500. Tama ba? 2,500 to 3,000 a day. Yes po. Na income. Ay maray na. Ay bako nganing maray na. Dakula na. Garo sweldo ta na bagayan pi. Bako not bad. Bako nganing not bad. Dakula.
Dakula. 3,000 pesos. Kung mahigos sa driver, kung nagbabiyahe ka siguro in 5 days time, ma-income kang 15,000. Sa sarong simana. Bako nga ni, 5 days ang nga na ang bilang ta, di ba? Kung mahigos, dahil, tama po ba? Per kilometrahe ang pig-uulayan ta, no? So, in other words, naguluwas po digdi, ka din talaga pwede magpundo, no? Obligado ka talagang mag-ikot. Yes po. Magbiyahe. Mautak man talaga ang LTFRB, dahil ka mag-pick up ng pasahero. Alam mo, dahil ka mag-pick up, sayang man kang ikot. Pero in one way or another, para sa ko, maray din continuous ang pag-ikot. Why? Imbis sige siyang tinir sa sarong lugar, nakakadagdag po siya sa traffic, traffic congestion. So, at 3,000 pesos, not bad. Pero ang hapot ko ng kunyan, attorney, paano ka pwede makabali? That's ang 3,000 na sarong aldaw, or 2,500, dahil nga ni 3,000, sa 2,000 na lang kita. Sa 2,000 pesos na lang na income daily. Most probably, ang 156 kilometers, mga 8 oras man yan. Mga 8 hours man yan na run. Pero depende nga kung mahigos kang driver, baka nga in 6 hours time, tapos mo ang ikot na yan. Dahil ihiling nga si odometer man kang jeepney. Kaya, so in other words pala, dapat pag nagbalik ka digdi, tulto lang odometer mo. Dahil pwedeng raut. Dahil pwedeng in order ang sa imong mga reading, mga ining metro kan sa imong jeepney. So, alam mo ba, attorney, ako jeepney driver or jeepney operator, ay gusto ko yan. Assured na ba ang sakuyang ko? Ako operator, ay assured na ang sakuyang boundary. No? Assured ang boundary ko. Kung ako driver, ay gano'n ko siniswelduhan. No? Dahil ko kayo po makiagawang pasahero. Yes. Dahil ko po makiagawang pasahero. Dahil pa ako makikiiwal sa pila, dahil pa ako makikiiwal or pa ako magiging problema sa sakuyang operator, di ba? For this period. Ang hapot kaya, attorney, pwede ba akong magbali dyan na gusto ko lang, solo lang ako, pwede bang makabali dyan? Bali po yung service contracting program, kontrata siya ng gobyerno sa kanang kooperatiba. So, kooperatiba po ang kausap ng gobyerno. Kaya kailangan Yes. Kailangan ka JP. Gusto ba yun? Yes po. Gusto sabihin, attorney, dahil nag-drive ka, operator ka, pwede ka na gusto ko automatic, mag-dyan sa Indo LTFRB, mapa-accredit ako, mapa-registro ako. Dahil pwede. Hindi, may mga requirements pong hinahagad din ng LTFRB. Arog, sir, kang GPS, odometer, registration, tapos si usual pong mga special permits, certificate. Dahil mo pwedeng dayaon, may GPS Iyo po. Yes, even sir, vaccination cards, tsaka valid driver's license, sinahagad din po kang programa. So, ini po sir, kompleto man ang requirements na hinahagad kang LTFRB bago man po i-go ang sarong kooperatiba na mag-enter or mag-participate duman po sa programa. So in other words, sabi attorney, halimbawa itong sinasabi sa bago ni JP saka ni Sir Perry, ngunya may tulo pa lang kitang cooperative sa Nagang garo nakaka-qualify pa lang for this program. Tama po? Sa mo dyan po, igo kitang 4 na cooperative. Apat na? Opo. Oo. We have Nasha Trasco, Kapa Trasco, Safe Trasco, and Naga Trasco. I don't know if naka-register sinda yung Naga Gainza. Ito kay paluwas sa luwas na, no? Sa luwas na. They siya tig-count duman sa sakuyang okay. list. Pero in other words, nagbabiyahe palaog sa Naga and within the city of Naga, 4 na. May 4 na kitang cooperative. So kung may 4 kitang kooperatiba, ano haralat pa tong ibang mga jeepney driver? Si requirement. So sorry po kung may arog kayo ng income na malaog, no? Masakiton po bang i-comply? I mean, mas masaray po ka makakasimbag kayo ni.
dahil daw po ba na ito kayang requirement na very very hard to comply, kaya dikit ang nakakapa-rehistro, or dahil kay mo talaga magbilog mo ng sarong kooperatiba before makakabalik ka sa programa? Bako man po siyang masakit na mga requirements kasi siguro ito lang na kaipuhan maging member ka muna ng kooperatiba. Pero ito pong mga ibang requirements ninda is usual requirements na po ninda yan para magbiyahe sinda. Like updated ORCR. Pag halimbawa day ka muna ka-rehistro sa LTO, syempre, day man ka pa pwede actually, basic man yan eh. Mga basic po na mga ang ilaw mo dapat tultol, ang odometer mo tultol. These are basic requirements. Pero ito pong pagbali sa kooperatiba, siguro si JP ang mas makakasimbag. Gaano JP kasakit magbilog or magbali sa rong kooperatiba? In this case, garo may tulukang na unambitan, ano ba siya? Dahil territorial ang biyahe? Alam ba, ang biyahe ko kay Concepcion, siyempre di ko pwede garo magbiyahin ay magbali sa kooperatiba kang Panikwason to San Felipe to Panikwason. Arog ba kayan? Actually po, ang pagsasali po kaya sa kooperatiba is ang nakakasaklaw na kayan sa INDA is itong chairman kadtong cooperative ninda. So depende din sa... Yes po. Sa bagay, igwaman sinda igwaman sinda ning garo autonomy man eh. Yes po. May board din sinda, may chairman, may general manager din. Oo. So, duman po sinda ma-apply. Kasi may mga requirements din po. Dapat makatao ka man ng paid up capital. Kasi cooperative is a business. Ano po? Garo man lang kumpanya. Yes ano? po. Kaya paano mangyari i-comply na siguradong ano yan? Bako ka man palugi. Yes no? po. Maiba lang palang ko, tabi, Sir Perry, Attorney Ive. More or less 8,000 pesos ang ibabayad kang LTFRB sa individual unit, no? Sa per unit. Pero ano ba 'yan? Will it be given advanced? Ina-advance ba siya ni LTFRB, or kaipuhan gastusan mo na siya ni unit, or kaipuhan siyang gastusan ni cooperative? Ano ba ang arrangement kumbaga pagbayad katong amount na intended for the beneficiary? For payment po, sir, garo weekly ang payout, pero ma-base kami duman sa monitoring. It's either via manual monitoring, odometer po, or GPS, and then kino-compute mi po kung pira sinadalagan sa pirang aldaw per week. And then yan po ang magiging basis mi ng babayaran mi sa INDA. So, pero of course, which sabi nga din doon, should not exceed, no? Yes, itong 165 kilometers. For TPJ and van. For? TPUJ, sa sir. jeep po. Jeepney and van. So, gusto sabihon, bako lang ining garo ano yan? Garo interterritory. Interterritory. Ano yan? Kumbaga sa kuyan, garo within Naga lang. So, pwedeng ang jeepney, pwedeng ano yan? Itong iba-iba ngayang ruta. So, bako lang siyang alimbawa nga, sentro ngayang Naga or within the territory of Naga lang. So, pwedeng ang kooperatiba, ang biyahe ko ngayon, Legazpi, Naga. So, pwedeng araw kayan ang arrangement. Depende po, sir. Halimbawa po, may sarong kooperatiba, may identified route po sinda. I mean, ma'am, attorney, ang route mo ngayon na approved is Legazpi, Naga. Yes po. So, dahil man ang ulugan na dapat pag ika-jeep ni cooperative, adyan ka lang yan sa Kanaaman, adyan ka lang yan sa Naga. So, pwedeng ang biyahe nindo, ano yan? Intermodal, iba-iba, point to point na to another destination, another place of destination. Basta dumang ka sa approved route mo. Yes po. So, pwede. Kung may benepisyo ini attorney Sir Perry sa sa driver, kasi dakula talaga eh. Although pangbawi din talaga, no? Again, binabawi, tinatabang tama lang sa industry, makabawi sila duman sa lost income. Kung ako masakay duman sa jeepney, ako pasahero, masakay ako, malaog si hapot ka mga pasahero, ano man yan para sa mo?
Di ba? Ano man yan para sa service contracting program nindo? Do I need to pay? Kaya po ko pa ba magbayad pamasahe duman duman sa unit na enrolled sa service contracting program. Kung isipon ko, may income na siya sa gobyerno, ma-income pa siya sa... Ay, doble. Ano po ba yan? May bayad pa ba? O will that be free for the pasahero? Yes po. So the service contracting program is libre sakay po. Libreng sakay. Libreng sakay. So take puhan magbayad ka mga pasahero ta. Ano nga ni giraray si mga ruta na approve ta na may nasa listahan. So igo po kitang unya ning total ning 71 units na 71 units. Sabihin, may 71 na jeepney sa Naga. Kung sa Naga na lang nagkukuya, may 71 units sa Nagang nag-iikot na libre dapat. Yes po. Igo kita sa Del Rosario Centro via Panganiban. Del Rosario Centro? Del Rosario Centro via Magsaysay. Centro via Panganiban. Concepcion. Igo din po kita sa Panikwason, Naga Panikwason, and Naga San Felipe. Si Masuriming sa Panikwason mga tugang, abangan na lang nindo itong jeep. Dahil na kamo mag-arkila. Mag-abang ka mo sa terminal, abangan nindo itong libre. Baga, po. Mahal daw ang pamasahe Panikwason. Diba? Pero apot ko po pala, Attorney Sir Perry, paano ko maaaraman? Ako pasahero, paano ko maaaraman na, ini libre ni? May ano ba sinda? May signage ba dapat sinda? May tarpaulin po yan sa luwas and sa laog. So may hiling man po ninda color green na tarpaulin na kalaag po, libreng sakay. Yes po. May identification man palan. May additional lang po ako, sir. Bale, through po in coordination po with LGU Naga, nakapag-designate po kami ng Garut Terminal po ninda para mas madali sindang mahanap. Siguro attorney mahagad okay na attorney, so we can we can help out pa sa pag-disseminate, especially sa social media ta. Yes po. Perhaps we can develop infographics sa inyan, si mga ruta. Okay na ako. Okay na kita kung ikaw pasahero, libre ka. Si pasahero libre. So nagulo sa service contracting pala. Bako lang si driver ang may income or may bawi sa income. Kung ikaw nagpapamasahe daily, dahil mo na dapat isipon ang pamasahe mo. Yes, di ba? Your savings, your daily savings, kung pwede mong matatimingan, so libre. Ay, syempre kung ruta mo talaga matatimingan mo pirmi. So kung sa pamasahe, kurang mo niya na pamasahe? 8? 9 po jeep. 9 pesos ang jeepney. Kung naglalaog ka in the morning, nag-uuli ka, 9 pesos, 18 pesos man yan. Per day. No? Pero kung Panikwason ka, mas dakula ang savings mo. Gano'n na po ba sa Panikwason? 34? 30? More or less. 20 plus. Tagaro doble sinda eh. Doble ang sa indang kilometrahe. Basta po si mga swimming sa Panikwason, tama-tama po, ulot matag-urana, tamang-tama, habang bakasyon pa, diretso na po ni si ipikto man kang service contracting sa turismo kang Naga, abangan na po nindo si mga libre. Sakat po kamo sa Panikwason, napon do si libreng jeep. Kaya lang po, ang hapot ko lang po palan, may oras lang ba na dapat sila mag-operate? Let's say, dapat alas 6, nag-ooperate na kamo. You should be operating until arog lang kaning oras. Igo po bang arog kayan sa contract? Yes po. Actually, ang igo po sindang service plan na sinusunod. Ang service plan po ninda based duman sa kung anong oras po nagpopoon magkaigo ng pasahero hasta mayo na ning or very low na ang ridership. So ma-designate po kami ng kung pirang trips sa araw kaning oras, pirang unit sa araw kaning oras. May igo kitang peak hours na inaapod. So dakol ang pasahero kayan. So dakol ang units na kaipon i-deploy, dakol ang biyahe, off peak hours, dikit ang pasahero, dikit ang units na i-deploy, dikit ang biyahe. Balik mo na naman sa hapon, peak hours naman siya. Dakol na naman na units, dakol na. Okay. Pero sir, araw kani. May oras, of course, may depende sa peak hours na ang biyahe. Ang hapot mo niyan is
syempre, asa pasahero na ang hapot, hanggang no rin man ngayon yun, makakasakay akong libre. And of course, sa parte kan sarong jeepney driver, hanggang no rin ako pwedeng magbinipisyo sa programang ini. Igo po bang garo some sort of a period na pig-fix si LTFRB for the implementation of the program? Bali sir, ang SCP Phase 3, nag-start po siya April and until maubos po ang pondo. Bali, ang pondo po kang... Good until supply yes. last? Yes po. By the way, attorney, piraman ang pondong nakatagama? Ang pondo po kang national government para sa service contracting program Phase 3 is 70 billion po. 7 billion po 7 rather. billion pesos? Yes po. But for Region 5, ugwa po kitang 180 million. 180 millions. So, mga pirang ano man yan? Pirang jeepney man yan. No? Dakol yan. May bus pa. Yes po. Ngunyang palan maray magbiyahe. Umapaligas, hanapon mo tong libre. No? Actually, Sir Alan, igo kita din mga biyahe na nagtatouch sa Naga City. Igo kita sa Pasakaw. Si mga Pasakaw po. si Day po mapapasubli kang sudad ning auto. Abangan na lang po nindo ang libreng sakay papasakaw. Di ba? Tapos pauli mo kailan timingan man. Timingan. Tapos igo din po kita ning Naga Legazpi. May mandagat duman. Okay. Igo po kitang Naga Kanaman. Naga Kalabanga. Kaya palang ugbaon si Raksubitan, tiga timingan niya si alas 7 hanggang duman, libre pa ang sa iyang sakay. Pag mauli siya sa Kanaaman, may saro kaming stop na nag-uuli ang Kanaaman eh. Dapat nga busyaw na ako duman ng 6:37, tayaon nga duman si Huring Biyahe na libre. Baka igo dyan ng si Ruma. Igo po kitang tinambak. May tinambak. Dikit na lang, si Ruma na yan. Si Mara lamag dyan sa Huring... huling hirit sa tag-init, patag-uran so, dakula ang nakatagama. Yes po. So, gusto sabihin po, hanggat, kung pipira-pira na pa lang ang nagbibinipisyo, most probably, halawig pa. Yes. No? Si existing na yaon na beneficiaryo, si mga units nang naka-register, naka-enroll, alawig pa ang enjoyment kang program. Yes. Unless siguro dakul pa ang maglaog no sa programa. Last po na question about service contracting. Kuya niya may libre na libre na ang sakay mo. Medyo halawig pa ining time na pigihiling ta na may implement siya. May bus kita, may jeepney na. Ang hapot lang po kang siguro ihapot ko na din kung sa Naga siguro igwang mga pirado ang jeepney sa Naga around 200 ang flying na jeepney sa Naga or 300 plus more than. Sa Naga may mga roughly mga 2,100 2,200 ng tricycle or trimobiles. Igo po bang garo component ang service contracting program na makater man sa mga trimobile na makakabenepisyo man sila? Yes po, Sir Alan. Yes, di ba ko lang siyang... Kasi normally kaya baga, kaya ko rin nahapot, actually ko yan lang nga nito normally kaya baga, ang trimobile, under, ang franchising kayan under the local government. Yes po. So kumbaga, technically speaking, si national government may pakialam sa trimobile, di ba? Technically speaking, ang iisip po niya dapat si jeepney, pasakat, si four wheels, yung kadaklan sa iya So igo pala din para sa trimobile or sa tricycle. Igo pa pala. Kaya na rin po yan i-implement. Igo po yan. Duman po sa budget na for GAA 2022 na 7 billion. Igo po duman budget na naka-allocate para sa mga tricycle. Pero day na po siya maagi sa LTFRB. Yung national government is makikipag-coordinate na lang sa local government unit. So para sa implementation ng LGU man gyararay na ang yes po, LGU kuyan.
Pero the idea basically si service contracting program ang giraray ni LTFRB. Oh, JP, dakul kang ipaparehistro ng kooperatiba. Okay po, calling the attention of all Trimobile drivers. Ngunyan po ang panahon na maggibo ng kooperatiba kung mayo pa kamo or magbali sa kooperatiba. Kasi most probably kung babasehan ko po ang objective ng program, kung ang jeepney igwa kang approximately times 3 than your normal income katong pre-pandemic ang pwede mong makuha under program. Kung ikaw Trimobile driver, also kung applying the same formula, most probably the same man ang i-apply sa imo. Kung ang income mo niya nag-aabot kang 500, pwede kang mag-income ng 1.5 daily kung sakaling makabali ka digdi. Well, may pamanggarong kwentada iniyo, pero most probably applying the same formula, knowing man si national government, may template na ano ni, magbilog-bilog na kunya ng kooperatiba this early. Tangarig. By the way po, igwa na kitang timeline na pwede na magparehistro ngaya ang sarong Trimobile Cooperative para makabali na digi sa service contracting program. Mayo po pong sa tinausa mo yung guidelines, pero ang pagkaintindi ko po from the national government to mga LGU na pong so the more reason na may panahon pa para mag-apply sa kooperatiba. Pero Sir Perry, Attorney Abe, gusto sabihin kung ako jeepney, ngunyan pwede pa kayo magbilog kooperatiba kung may ilamag mi pa, most probably pwede pa kayo mag-avail kang programa. For service contracting program phase 3 po, baka medyo late na. Pero pag nagkaigwa pong phase 4, pwede na po ulit back to zero po yan. Ma-collect po ulit kami ng mga applicants. Okay. So, mga dati naman nakabenepisyo, pwede man po mag-reapply. Opo. Okay. Pero we can accommodate pa po si iba. Sa bagay, maray na stimulus program ini kang gobyerno, tanganing mag-ikot ang kwarta. Kaya po magparaikot ang kwarta sa ekonomiya eh. Sige po, halos natukarta na gabos ang sa service contracting. Benepisyado ang mga driver, benepisyado ang mga operator, benepisyado ang mga pasakay, pasahero. In fact, benepisyado do pati si mga kakanan. Aram tamang baga na ang driver. Ano yan? Ang transportasyon is one of those sectors na dakulaon ang multiplier effect. Halangkawan ng multiplier effect. Pag nagsakay ka, you bring people to their destination na magastusin da. Si driver makakan, magastos, maikot sa ekonomiya, ma-income su kakanan, ma-income si kakanan man na si binabakalan maninda ning supply, ma-income man, dakulaon ng multiplier effect ang transportasyon. Kaya nga po baga, kang nagpundo ang transportasyon sa Pilipinas during the pandemic, yan si naging main cost kang pagbagsak ang ekonomiya ta. When the transportation sector stopped during the pandemic. Kaya ako po si mga Trimobile drivers this early habang binibilog pa lang, kasi most probably yung mangyari ang requirements, si mga jeepney drivers na pwedeng mag-abang-abang na katong 4, kasi most probably igwa man girarayan, nagbabawi kita sa mga lost income, mag-areglar na po kamuning papeles. By the way, pumahagad kita sa agadan tang LTFRB ning requirements sa ipaskill ta sa SOCMED para makatabang kita sa information dissemination. Siguro po bago kita magpaaram tabi or maglipat sa sarot ng Urulay at Chansi sa Solid Waste Management Office, ano po ang mga huring announcement or pakiulay, may mga kita natukar na gusto po nindong isabi sa tuya po mga paraan tabay. Inutunta po siguro si JP, no? Igwa pa kita nalingawan tabi, JP. Ako po sa parte po kan kooperatiba. Since bago pa ining opisina ta, ang Naga City Cooperative Development Office. By the way pala, may staff ka na? Igwa po. O ikaw mang giraray? Apat po kami, apat. Okay. Apat. Oo.
Ano po, gusto ko pong ipaabot sa mga kooperatiba na ang opisina ta po makukuha sa laog kang Metro Peso Office. Yaw man po giraray duman. Si dating Cooperative Development Center, duman man po giraray kami makukuha para sa mga kahaputan, kung may kaipuhan sinda, lalo na sa mga training, seminars, as in kung ano pa po ang pwedeng maging intervention kang syudad para sa mga kooperatiba sa Naga. Bago siguro kay Sir Perez, kay Attorney Ive, si mga transport groups po dyan, take the opportunity po na nakatukaw dyan si si JP Buendia. Ini po, kumbaga sa kuyan, ini po ang sa indong legal fixer, sa legal fixer, sa cooperatives. Ini po, garo one-stop shop na para tabangan kamo na maka-arreglar po kamuning papeles para po mientras si agility ngunyan mga hobines ang piko para kuro akas tong alkalde to lead the offices tangarig pong marikasu hiro kan mga opisina kuanon ta po si oportunidad na agile ang malakaw matabang sa indo even our LTFRB personnel ang ini-expect ko sa bago magiging bisita ko mga 60 anyos, 50 anyos. Because typical sa gobyerno na ang nakakaulay ta si ang mga officials, si mga wranglers. Wranglers. Nadawag ko lang doon. O sige na lugod. Pero kwento po niyo, take the opportunity po na we have agile personnel, we have agile civil servants na matabang sa tuya. Sir Perry, Attorney Ivy. By the way, JP, baka iba panaliwan. Gusto ko lang po palan kung ano ng oportunidad na pasalamatan si Mayor Nelson Legacion, saka si Councilor Oying Rosales, saka si Sir Jun Mongoso dahil ang suporta ninda sa kooperatiba day matawadan. Kaya akong kita digdi sa arog kaning programa kan kooperatiba dahil ang nagsusuporta man sa tuya is kumaga mahihigos. Actually, masurtihon kamo from the executive to the legislative. Yes. To your level, very supportive ang sa imong mga pag-iriba. Sir Perry, Attorney Ivy. Ako na po muna. So as a final note lang po, ini-encourage ko lang po lahat ng commuters, mga drivers, operators na i-avail po ang program. Kaya po nga siya nagpapadagos from 2021 hanggang ngunyan, or 2020 to 2022, nahihiling pa po kang gobyerno ang pangangai po. So, yun lang po yan. Kung may hapot po, ang opisina po kang LTFRB, pirmi man pong bukas para po sa mga kahapotan. Attorney Ivy, ang sa imong ang opisina kang LTFRB nasa City Hall man, giraray? Yes po, City Hall compound. City Hall compound. Ito pong nasa likod kang registry office, yan. Pag-agi po nindo sa City Hall, dire-diretso lang po nindo. Taday man po ka makadiretso ta sarado si tinam po sa puro. Ang babagsakan po nindo LTFRB Manggiraray. Sir Perry. Yes po. Sir Alan, in behalf of our regional director, Police Major Antonio Garjola. Ay, Sir Tony Garjola, good morning. Actually, before kayan si Sir Tony kang naging director sa Naga. Very very snappy talaga si service sa city. Kaya pag nagkakahilingan kami, I would often pirmi yan. Nako sir, sa gabos na mga COP, kuya lang nga, mga duwa lang ka muna nakikipicture ako Sir Tony, good morning. Good morning. Pinapabot po ni Sir Tony Garjola ang taus-pusong pasalamat sa Naga City government kay Mayor Nelson Legacion sa pagsuporta po sa program kang LTFRB. Poon pa po kang pagplano na grabe po ang suportan tinaw kang local government kay Sir Rene Gumba. Oo. Iyo ang sa tuyang representative dyan sa programa Dakula po ang tabang sa muya since itong pag-implement me last April 18. Tinawang po kita ning mga pick up and drop off points katong inot na mga nagsali sa service contracting dyan po sa plaza
Plaza Rizal Oragon. and itong Oragon sa Oragon Monument. Sa Oragon Monument po yaon duman ang terminal kang libre sakay for Sipokot and Libmanan. Yes po. And again, sir, sa Indo po, sa opisina Indo, siyempre, kung nagigirom naman Indo, sir, hindi kami nag-orientation sa likod Indo. Salamat po. Actually, matutuom ko na taaraal daw eh. Naon lang ko sa likodan eh. Iyo po. Salamat na maraming. Yeah. Ansa ko lang po, bago po tapusin na butasan, again, ang pasalamat na po sa LTFRB for being very open. Ano po, ang sa to pong alkalde, very much appreciative duman sa gesture kang LTFRB. Sa LTFRB Bicol, talagang they made a point, nagabus na hiro, naaaraman ni Mayor Son. Kaya hugos na lang po sa pagtabang kang gobyerno lokal because gabus halos gabus, aram, direktang nag-uulay si RD sa kasi Mayor, very very beautiful si sa indang relationship sa pag-implement kaning programa. Kaya again po ang pasalamat sa LTFRB for making sure na daiman madidihado ang satuyang sudad sa implementasyon kay ini yung service contracting program na ang benepisyo pasahero, operator, driver. And again, si mga nakaparalibot pang mga other sectors. Mahagad lang siguro kami, Ma'am Sir Perry, kay itong mga information pa, si mga mapa na pwede mong giribuhon. Well, tabangan ni po kamong mag-disseminate pa. Nasa inang mga libreng sakay na yan. Tanganing mas ma-avail pa kasi tuya pong mga pasahero. And kung kaipuhan maglaag ng mga dugang na mga signages para duman sa mga drop-off points, laganan ta tangaring mas informed sa tuya pong mga nagenyo. Siring man si mga iba pa, si mga bisita sa Naga. Urong na po ngunya na nagmamaray-maray ang sa tuya pong alert level classification. Bueno, thank you very much JP, Sir Perry, Attorney Ive for joining us digi sa tong aramon. Dakol kitang nanudan, dakol kitang naihiras ito yung mga paradango kasi para antabay. Again po, avail na libreng sakay. Sayang. Bueno mga tugang, mabuelta kita sa programang sa tong aramon, makalihis ang magkapirang pagirumdum. Sa pakiulay na din po, nito, nakaabot sa samuyang kaaraman, nakaipuhan na talaga na magpatugbok magkaigwanin sa diring satellite market ang Barangay Pakol. Ay dako lang tabang ta kung sa gay ka ng kwenta kung gulpining parabakal mas maray kinsa katong naglalako nagtutuyo ka mga anpigaagian pati kung bisis kadudo tampa maabot mo lang tong harong na papabakalan mo dako lamang pong tabang an harong kaya. Dako lang kaugman ko. Taharon ni na ang pagsasaod-saod ko. Maedad na ko. Papasalamat ako kay Mayor kung nga dagos ang samuyang ini. Kuyan, dako lang kaugman ko sa kuyan sa iya. Mabalusan na Mayor. Ini po, proyekto pong ini. Magigipon kapakirabangan kang mga taga-barangay Pakol asing kang pagtaraid na po igding barangay nagdadayo po igdi dayawan po bako na po yan drawing actual ng pigigipon ninda. Ako po nagpasalamat na nagkaigwa ng satellite market. Papasalamat kami kay Mayor na anuhan niya na magtakudigdi yun ng saudan tanganing haranina ang samuyang pagsasaudan. Papasalamat po ako kay Mayor dahil linagan igdi ng satellite. Sa kamaugmahan, nauugmaan mga tao digdi. Tapos kinagan ni Mayor ng satellite market.
kay Mayor Legasyon, asin ang saiyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang saiyap pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawin. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ning basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdara ko hanggang tinampuan tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibumangkan samuyang kapitan, pinapa-i-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si nainot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyo na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabaho iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwa na ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Legasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Sa tuwing Aramon. Mga tugang, buwelta kita digdi sa satuyang programa sa tuwing Aramon. Kasubago po nakaibahan niya to ang satuyang Cooperative Development Officer JP Buendia, si Attorney Ive Vargas, ang Communications Development Officer kan LTFRB, asin si Mr. Perry Solano, an Project Evaluation Officer kan Regional Office kan LTFRB. Maray na pag-ulay-ulayan ta itong service contracting program na igwan na palan digi sa Naga. Kung saan nagbibinipisyo ang satuyang mga chopper ning jeepney. Bako ilang palan ini mga tugang sa jeepney igwang bus, igwa sa van. Igwang ani pala ning intermodal, igwang ngali sa Legazpi pasiring sa Naga and vice versa. Igwang mga yaon lang digdi sa laog kan kasentrohan kang Naga, libreng sakay. So nagbibenepisyo man ini sa mga pasahero niya to, para sa pagsimbag, dugang na or makabawi digi sa tuya pong kinahampang na dakulaon na problema sa pandemya. Mga tugang, kan suudma pinagibo na an pag hali na kan imahen kastuyang mahal na ina, hali dyan sa Naga City People's Mall, pabalik na po sa satuyang Basilica Minore. Ini po katakod kan Peña Francia de Mayo, kung saan nagkondusir kita kan su udmang banggi ning fluvial procession, as in lantern procession. Although mauran, alagad na hiling tapo so solemnidad, si solemnity, si solemn celebration, kan pag baklay, kan imahen ka sa itong mahal na ina, pabalik ka sa iyang harong sa Peña Francia Basilica through the fluvial procession. Kaya makagirabo na once again, we are witnessing a fluvial procession pakatapos po kang 2 taon na mayo kitang Peña Francia de Mayo Fluvial Procession. At the same time, mayo kitang naging fluvial procession sa Peña Francia Fiesta. Kaya ang tuya pong pag-congratulate sa simbahan for a successful Peña Francia de Mayo celebration. Siring man sa mga naging katuwang, ang Public Safety Office, ang Naga City Police Office, ang Philippine Coast Guard, yaon man po dyan ang mga tugang nyato sa Cofradia de San Jose, na iyo ang saro sa mga kagsibot. Tangarik pong maging successful ang pagkondusir kan Peña Francia de Mayo sa satuya pong syudad.
Mga tugang, suod man, hapon nagkaigwa ning management committee sa syudad sa City Hall na pinanginutan po kasi itong alkalde, Mayor Nelson Ligacion. Igo po ning mga magkakapirang lakdang na kaipuhan pong ipautob ang naga katakod kan labu-labong paglangkaba kan presyo kan petrolyo, siring man po kan presyo kan kuryente. Mga tugang laog sa 60 million ang kaipuhan na tipunon kan gobyerno lokal kang Naga, tangarig mataparan sa pangangaipuhan kang syudad sa biglaan, mga biglang paglangkaw ning presyo sa gasolina, krudo asin produkto ning petrolyo. Halos nagkadurubli ang presyo, siring man ang presyo kan kuryente. Kaya ma-implementar mga tugang ang sudading austerity measures, and that will be done po effective immediately. Kaya po so mga pagtitipid gigibuhon kang syudad tangarig pong dai maprakasar itong mga maninigo, mga importanteng serbisyo kan syudad. Kumbaga po kaipuhan higpitan ang sinturon kan sa tuyang gobyerno lokal, tangarig pong maipadagos ang pagtauning serbisyo, manyanigong serbisyo sa syudadano, sa mga taga-Naga, sa mga Nagenyo. Kaya parte po kan austerity measure na ipapaurotob, iyo po so one, sa gasolina, kaipuhan pong doblihon kan mga opisina ang pagpaplano, tangarig mas matipid na and mas efficient si paggamit kan mga auto kan gobyerno lokal kang Naga. Kaibanan din po digdiyo ang pagbawas sa mga expenses na pwede man mayo ang pagbawas duman sa saro dyan si mga pagkakan na pinag-serve during meetings, saro din po dyan sa sa babawasan itong mga aktibidad na pwedeng i-oktaba na muna, probably next year na lang. And kabali po dyan si mga team building activities kan mga opisina. Dayon na muna yan po tutugutan na i-charge sa mga accounts kang syudad. Tangarig pong makatapar duman sa pigtitipon kang syudad, duman sa pangaipuhan na more or less 57 to 60 million pesos na pigihiling na pwedeng maging deficiency para po makaantos ang operasyon kang City Hall. Of course, ay kita pwedeng mag-operate kang City Hall na mayo ning kuryente. Dahil man po pwedeng prakasar sa pagtauning importanteng serbisyo dahil sana sa pagmahal ng gasolina. So naghahanap po ng paagi ang syudad na taparan ang mga pangaipo na ini. So dakol pong piglis sa duman na mga lakdang nagigiribuhon ang gobyerno lokal kang Naga. Kaya maski po si pag-hire si pag-hire ni mga bagong empleyado, pre-hiring po ang syudad dahil nga ni dakula na amount ang kaipuhan pong i-raise o i-maintain kang syudad, tangarig pong dire-diretso po ang pagtautan ng public service. Dai madanyaran itong mga necessary services kang syudad. Aro po baga si paghakot ng basura, nangangaipuhan po iyan ng gasolina, si pagtao po ng serbisyo kang City Hall, na of course ay puwantang may kuryente ang City Hall asin si iba pang mga opisina. Kaya kaipuhan talaga si pag-igot kan gobyerno lokal kan sa iyang
paha. Ano. And mga tugang, sa maarabot po mga aldaw, mapaunaman po ang syudad sa pagpreparar sa paabuto na Peña Francia Fiesta. Igwana po kita mga pag-urulay na pinagigiribo. Kansarong aldaw, nakaulitan na po si Mr. Vic Avila, tangaring pagpreparar na ang military parade. Although again, igwang mga dapat ikonsiderar si limitasyon sa budget, alagad mahinguha po ang syudad na makatap ning mga funds either from the national government pati po si paghanap ta sa private sector assistance, tangarig pong maiagwanta ta ang fiesta and maging magamit ta sa okasyon sa pag-bounce back ang Naga. Aran po baga na dakulaon na maray mga tugang ang nagiging kontribusyon kang Peña Francia Fiesta sa ekonomiya as well as sa income kan private sector, private industries digi sa loob kang Naga. Sa estimate ni Mr. Alex Santos, more or less billions of pesos ang nawara sa tuya because dahil kita nakagibo. Dahil kita nakagibo ng mga magkakanigong aktibidad kang Peña Francia Fiesta. So iyan po, sa kasuguan po kasi itong alkalde, hihinguhahon na makadagos ang Peña Francia Fiesta. Daiman siguro itong parehong numero, kang kabalit siya military parade. Of course, daiman nakapractice ko niyan si mga aki. Pero at least makapuuna kita. Tangarig, sabi nga ni kayan, igwanang pag-aandaman sa mga maarabot na taon. And gunya na taon kay puhan pong maidagusta. Maski at least si mga magkapira na mga aktibidades ng Peña Francia Fiesta. Kaya pinagsugo naman kita mga tugang kansuudma sa management committee meeting na ipaluwas na ang executive order sa pagkrear ng mga komite, kan mga steering committees sa mga activities na pwedeng giribuhon sa papaabuto na Peña Francia Fiesta. Suudma man mga tugang, pinagtukar man sa mga aktibidades katakod kang mangyayaring Jesse M. Robredo Day and Charter Anniversary. Yan mga tugang, mga detalye kayan itatauta, ipoposta sa tuyang mga social media accounts, sa Facebook page si Mayor Son, sa Naga City Government FB page, as in mga manlain-lain ming mga Facebook accounts. Yan. So, mga tugang, inabutan na kita sa tuyang panahon digi sa programa. Mag-iribahan po giraray kita sa otro Sabado sa pareho pong oras, alas 9:30 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga digdi po sa 100.5 Bicol Idol FM, as in 89.5 radyo natin, as in sa Naga City Government FB page, ang Naga Ngunyan News FB page, as in Naga City Government YouTube account. Mga tugang, mabalas po sa itong pagantabay sa ngaran po ni Mayor Nelson Higacion, Vice Mayor Nanay Diasis, kan sangguniang panglungsod, kasi mga pag-iriban department heads, kan gobyerno lokal ng Naga, sa sakuyang mga pag-iriba, digi sa City Events Protocol and Public Information Office, ini po ang sa itong lingkod, Alan Riondanga. Mabalos po! Have a great weekend, everyone! Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan.